allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 3, allontanarsi dalla linea gialla.